Hakarak kore uluk povu husi nakukun laran, ne'e mak objetivu prinsipál husi Partidu Fretilin nian. Iha segunda-feira, loron 1 fulan Maiu tinan ne'e, Partidu Frente Revolusionáriu Timor-Leste Independénsia, Fretilin, kontinua halo kampaña eleitorál ho tipu diálogu iha suku Lauhata, postu Bazartete, munisípiu Likisá. Sekretáriu Jerál Fretilin, Prezidente Troika, Mari Alkatiri, iha diálogu dalan ba eleisaun foun hateten, objetivu governasaun foun ne'e tau prinsipál ba povu nia vida, hasai povu husi kiak. Mari informa, Fretilin nia programa hakarak halo unidade, progresu, dezenvolvimentu Estadu no inkluzivu ne'ebé termina ho kapasidade nasaun no kompeténsia repúblika. Dalan ke ita atu tuir agora para atu manán eleisaun ne'e, ho objetivu atu iha governasaun ida pró-povu, governasaun ida nia preokupasaun prinsipál, prioritáriu, povu nia vida. Ne'e mak ita tenke preokupa. Pró-povu. Atu bele hasai povu husi mukit, husi kiak. Maibé atu hasai povu husi mukit, husi kiak, tenke kore uluk povu ne'e husi nakukun. Pensamentu úniku. Pensamentu lójiku, desizaun rasionál. Se la iha lójika ita-nia hanoin, se la iha rasionalidade, la iha razaun, iha hanesan baze ba ita-nia desizaun, entaun ita halo rev-rev. Ita halo hotu-hotu rev-rev. Ne'e, tanba ne'e mak ita tenke dehan, tenke hanoin didi'ak. I depois ita tenke hanoin dezenvolvimentu ida inkluzivu. Signifika prosesu de dezenvolvimentu saida mak determina a kapasidade de asaun i kompeténsia na konstrusaun. Ne'e, prosesu de dezenvolvimentu, se la iha asaun kapás, efisiente, la iha konstrusaun. Prosesu de dezenvolvimentu tenke ser inkluzivu, signifika la iha diskriminasaun, nein polítika, nein sosiál, nein ekonómika. Ita dehan ne'e prosesu de dezenvolvimentu. Ita tenke hatene, inklui. Kuandu ita dehan inklui, ne'e la'ós polítika de'it. Nivel vida de Estadu tenke iha inkluzaun. Estadu, administrasaun ne'e labele partidarizmu. Labele partidarizmu. Klaru ke ita manán, ita No hakarak lori dezenvolvimentu ba rai ida-ne'e, tenke servisu maka'as iha área kompetitiva ekonomia. Entretantu, atividade kampaña eleitorál Partidu Fretilin iha munisípiu Likisá ne'e la'o di'ak tanba hetan superviziona husi Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE. Husi munisípiu Likisá, reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.